Province ولایت. ولایت یعنی صوبه. Punjab is a province of Pakistan. Punjab د پاکستان ولایت دی. Punjab is a province of Pakistan. Satisfaction اطمینان. He smiled with satisfaction. هغه په اطمینان سره مسکی شو. He smiled with satisfaction. Sustain دوام ورکول. We need food to sustain life. ژوند ته دوام ورکولو دپاره خوراک پکار دی. We need food to sustain life. Acquire حاصلول. He wants to acquire new skills. هغه نوي هنرونه حاصلول غواړي. He wants to acquire new skills. Awkward عجیبه. The silence was awkward. چوپتیا عجیبه وه. The silence was awkward. Caretaker سارونکی یعنی نگران. The caretaker opened the gate. سارونکی ور کولاو کړو. The caretaker opened the gate. Deceive غولول یعنی دوکه ورکول. Don't deceive your friend. خپل ملګری مه غولوه. Don't deceive your friend. Discourage بې حوصلې کول. Don't discourage him. هغه بې حوصلې کوه ما. Don't discourage him. Fake نقلی. This watch is fake. دا ګړۍ نقلی ده. This watch is fake. Hatred کرکه یعنی نفرت. Hatred leads to war. کرکه جنگ طرف ته وړل کوي. Hatred leads to war. Hut جونګړه. They live in a small hut. هغوی په وړه جونګړه کې ژوند کوي. They live in a small hut. Inferior کمزوری. This product is inferior in quality. د دې شیز معیار کمزوری دی. This product is inferior in quality. یا تاسو داسې مویلی شئ دا مصنوعات په معیار کې کمزوری دی. Lodge سرای. We stayed in a mountain lodge. مونږ د غره په سرای کې پاتې شو. We stayed in a mountain lodge. Neglect لاپروا. Don't neglect your health. په خپل صحت لاپروا کېږه ما. Don't neglect your health. Newcomer نوی راغلی. He is a newcomer in town. هغه ښار ته نوی راغلی دی. He is a newcomer in town. Offense جرم. He apologized for the offense. هغه د خپل جرم معافي وغوښتله. He apologized for the offense. Overlook د پامه غورځول یا نظر انداز کول. Don't overlook the mistake. غلطي د پامه مه غورځوه. Don't overlook the mistake. یا تاسو داسې مویلی شئ غلطي نظر انداز کوه ما. Repay ادا کول. I will repay your money soon. زه به زر ستا پیسې ادا کړم. I will repay your money soon. Ridiculous احمقانه. That's a ridiculous idea. دا یو احمقانه خیال دی. That's a ridiculous idea. Satisfactory د قناعت وړ
یا تسلی بخش. The result were satisfactory. نتیجه د قناعت وړ وه. The result were satisfactory. Shepherd شپنکی. The shepherd looked after the sheep. شپنکی د ګړو خیال ساتلو. The shepherd looked after the sheep. Venture کاروبار. He started a new venture. هغه یو نوی کاروبار شروع کړو. He started a new venture. Wheat غنم. Wheat is a basic food. غنم یو بنیادی خوراک دی. Wheat is a basic food. Ellie کوسه. The cat ran into Ellie. پیشو په کوسه کې منډه کړه. The cat ran into Ellie. Axe تبر. He cut wood with an axe. هغه په تبر لرګی پرې کړو. He cut wood with an axe. Bunch ګېډۍ. She bought a bunch of flowers. هغې د ګلونو یو ګېډۍ واغسته. She bought a bunch of flowers. Chore د کور کار. I did all my chores. ما د کور ټول کارونه وکړل. I did all my chores. Decent ادب لرونکی. He is a decent man. هغه ادب لرونکی سړی دی. He is a decent man. Disgrace سپکاوي. Cheating is a disgrace. نقل کول د سپکاوي خبره ده. Cheating is a disgrace. Elbow سنګل. He hurt his elbow. هغه خپل سنګل خوږ کړه. He hurt his elbow. Grateful مننه کوم. I am grateful for your help. زه ستا د کومک مننه کوم. I am grateful for your help. Irritate خواشینی کول یا تنګول. Loud music irritates me. لوړ ساز ما خواشینی کوي. Loud music irritates me. Kid ماشوم. The kid is sleeping. ماشوم اوده دی. The kid is sleeping. Loose ډیله. This shirt is too loose. دا کمیس ډیر ډیله دی. This shirt is too loose. Offend خفه کول. I didn't mean to offend you. زما مقصد تا خفه کول نو. I didn't mean to offend you. Overnight ټوله شپه. It rained overnight. ټوله شپه باران وشو. It rained overnight. Persist پمهه. He persisted in asking. هغه پمهه پوښتنه کوله. He persisted in asking. Pine نختر. Pines grow in cold areas. نختر په یخو سیمو کې راهیږي. Pines grow in cold areas. Scar داغ. He has a scar on his hand. د هغه په لاس داغ دی. He has a scar on his hand. Sensation احساس. I felt a burning sensation. ما ته د سوځېدو احساس وشو. I felt a burning sensation.
د دې نورو ویډیوګانو نه ځان خبرولو لپاره د چینل PE Everyone سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ. نور چې کوم ویډیوګانې راځي نو تاسو به په وخت خبرېږئ. Thanks for watching.